na Igbo girls you want to marry, make you take time watch out the marriage as e be, because Igbo girls dem too dey like money. If they see money, na so their eyes go dey shine. The thing go dey shine like say na thief man touch. Halogen lamp cannot compete with the eye. Na only Igbo girls I see say for Nigeria, see say their eyes dey penetrate pocket. Igbo girl only need to look at your pocket, she go tell you the exact amount wey dey inside. 10 kobo no join, 10 kobo no separate. If na lie, make una ask Igbo girls. The Vintage Beats. You see, if na Yoruba, their own dey different. Yoruba girls, their own system, I don tire. Na so so big orobo na im dem dey get. When dem wan waka, na serious struggle. You go see the kebe dey struggle to drag dem come back. Dem go dey struggle to drag the kebe go front. You know say me wey be say I grow for barracks, if you see. Oh, you're still here? That means you felt it. Go on, sweetheart. Hit subscribe.